amigos? Bienvenidos a otro video de mi canal. El día de hoy les voy a compartir cómo reparar una licuadora marca Oster. Vamos a cambiarle ese pin que se le desgasta en la parte de arriba. Espero les guste el video, los dejo con él. Bueno, pues como les comenté en otro video anterior que hice de cambiar los carbones, vamos a retirar esta pieza de aquí, el pin, como le llaman, o el cuadrante, o el acople de la licuadora. Esta es una marca Oster, ya está bastante dañado, como vemos, a ver si se aprecia. Está bastante deteriorado, está desgastado y oxidado. Vamos a ver cómo cambiarlo. Esta licuadora lleva solamente 3 tornillos. Vamos a retirarlos. Ok, aquí ya tengo aflojados los 3 tornillos. Vamos a retirar la tapa. ¿Qué tenemos que hacer en este caso para poderlo retirar? He visto muchos videos que te dicen que detengas esta pieza y con unas pinzas aflojemos el pin. Pero ¿qué pasa si tú intentas hacer fuerza en esta pieza? Esta viene con una guía, la cual podemos, como le decimos nosotros, desbocinar o hacer un daño en la lámina, ya que trae una guía que entra directamente aquí, viene como partida a la mitad. Entonces al hacer fuerza giraríamos solamente la lámina y no el tornillo al momento de estar haciendo la presión. Bueno, lo que les comentaba, no sé si se alcanza a apreciar en esta, pero aquí tiene una guía. En esta parte de aquí no es circular, sino que tiene aquí una parte que entra directamente acá en la pieza de la armadura. Vamos a ver si se alcanza a apreciar. ¿Vemos? Esta parte de aquí es lisa. Entonces si nosotros queremos hacer ese movimiento de girarlo así, como dicen algunos, estaríamos corriendo el riesgo de que dañáramos esa pieza. Ok, vamos a proceder a quitar el pin. Yo estoy deteniendo la pieza con unas pinzas perras y estoy protegiéndolo con un trapo para que no se dañe lo que es la rosca. Sin embargo, ya les mostré hace un momento que tiene una parte lisa. Eso impediría que se gire las pinzas, por lo que no la estoy apretando muy fuerte, no solamente para que tenga la pieza y no dañe la rosca. Vamos a proceder al despiece. Esta pieza ya previamente le eché lo que es WD-40 para que aflojara un poco más rápido, ya que se encuentra oxidada. Vamos a proceder a girarla hacia el lado contrario de las manecillas del reloj, sería hacia el lado izquierdo. Vamos a proceder, vamos a hacer un poco de fuerza. Ok, aquí ya soltó. Vamos a proceder a cambiar la pieza y a buscarla en la refaccionaria. Bueno. Ok, vamos a poner el pin. Ya lo fui a comprar, me salió 45 pesos mexicanos. Regularmente lo que se le descompone este pin solamente es el fierrito, es el pin. Casi nunca se daña lo que es de adentro. Si se hubiera dañado también esta pieza, sale en 160 pesos el más económico, que viene completo con todo y el pin y esta parte de aquí adentro. Para instalarlo pues solamente sería ajustarlo hacia el lado contrario. Ahora sí, al lado de las manecillas del reloj sería para el lado derecho.
Y aquí ya vamos a armar de nuevo la pieza. Recuerden cuál es el lado que lleva esta parte que va más hundida, va para arriba. Ok, aquí ya quedó con el pin nuevo. Aquí ya quedó instalada la pieza. Como vemos, la anterior estaba bastante desgastada. Y pues bueno, si les gustó el video, no olviden dejar su like, suscribirse al canal y activar la campanita para recibir notificaciones. Nos vemos en un próximo video.